Azul fell-awen, a Leqbayel, a Tiqbayliyin, s umata anda ma tellamt, anda ma tellam akk, a Leqbayel iḥurriyen. Ass-agi, c'est en dehors de la politique, ass-agi concernant taqbaylit. Concernant azal n teqbaylit, concernant agerruj n teqbaylit, le trésor de la langue kabyle. كنز اللغة القبائلية. Wagi nniɣ-t-id kan akka, i les couples kabyles i d-yettrebbin arraw-nsen s taɛrabt, anda yebɣu ttidiren i tmura n Waɛraben. Ass-agi ad ḍewreɣ ciṭuḥ ɣef les couples kabyles, mačči d taɛrabt kan, meɛna ad ḍewreɣ ciṭuḥ ɣef les couples kabyles, je dis bien les couples kabyles i yettidiren di Fransa, neɣ i Marikan, neɣ i Kanada, neɣ i l'Angleterre. Ass-agi ad ken-qerḥeɣ ciṭuḥ. Ah, win yebɣan ad d-yergem, yergem-d. Vas-y, rgem, wwet, hop, raté. Imi tennam d asawaḍ, c'est un message, besduqqes, c'est un message qui concerne votre progéniture. C'est un message, ẓriɣ ara, c'est un avantage pour votre progéniture. Kunwi tɛeddam, tɛeddam a le couple kabyle. Tɛeddam, tɛeddam. Ça veut dire, même vous êtes jeune, mais mu d-trebbam ara arraw-nwen s la langue kabyle, s tutlayt n tyemmat, ulac, ur yelli wacu txedmem. Ur yelli anda tebɣa tettidireḍ, di l'Angleterre, neɣ i Kanada, neɣ i Fransa, neɣ i l'Italie, ton devoir ur t-texdimeḍ ara. Tagi, je m'adresse au couple kabyle, i sin d Leqbayel, i sin. Netta d aqbayli, tameṭṭut-is d taqbaylit. Ma concernant un kabyle yuɣen une française, neɣ une anglaise, neɣ une japonaise, neɣ une russe, neɣ wihin, winna, c'est une autre paire de manches. Winna, parce que semman-as la langue maternelle, ur semman ara la langue paternelle. Dinna, ma yella wacu ara d-tesmenɛeḍ, parce que tameṭṭut-ik, c'est les françaises. Ah, c'est normal, ad d-trebbi, ad s-tdafeɛ ɣef la langue maternelle-ines. Ma anglaise kif kif, ma japonaise kif kif i tuɣeḍ, ma d tarusit kif kif. Mais tzemreḍ quand même, mi ara d-yettimɣur mmi-k neɣ yelli-k, la progéniture, tzemreḍ ad tesmenɛeḍ akkagi, ad s-tefkeḍ leɛtab i terwiḥt-ik, ur k-d-teqqar ara tmeṭṭut-ik acuɣer i s-tesseḥfaḍeḍ, pourquoi tu leur apprends ta langue. Ur k-d-teqqar ara acu ad tenɛettabeḍ ay argaz. Parce que acu d ṣṣeḥ d tayemmat. C'est pour cela i semman la langue maternelle, c'est pas la langue paternelle. Imi tennam, mačči d lɛeb a Leqbayel. Mačči d lɛeb. C'est pas du jeu. I tura je vais vexer cwiya, nehder-d kan ɣef taɛrabt, ɣef taɛrabt. Non, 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 ara wen-d-iniɣ, ma tebɣam, yeɛni, on va protéger notre langue, c'est kif kif. C'est kif kif, même le français ixeddem ravage i la langue kabyle. Surtout le français. Même un peu l'anglais. Ma d ayen nniḍen, qlilit wid yettɛicin i Japon, neɣ uɣen tijapuniyin, neɣ qlilit, qlilit, mais je parle sur la majorité, surtout Leqbayel yettidiren i Kanada, ama la région francophone, ama la région anglophone, et surtout, par exemple, l'Italie, l'Espagne, surtout Fransa. Surtout Fransa. Je m'adresse aux Kabyles, au couple kabyle. Teẓram belli la langue kabyle, c'est une langue à part au monde. C'est une langue à part. Ilaq ad teẓram. Ad teẓram belli d tutlayt ixulfen akk ɣef tutlayin n ddunit. Acḥal iberdan i t-id-nniɣ, aqbayli, ma yetturebba-d s teqbaylit, yessen taqbaylit, il arrive à apprendre jusqu'à 10 langues, 12 langues. Un Kabyle yeɣran, il peut maîtriser autant de langues que n'importe quelle race du monde. Slimane Azem, il n'est pas bête, a Leqbayel. Slimane Azem, il n'est pas bête. Ayt Mengellat, il n'est pas bête. Imi ara k-yini a taqbaylit, a tigejdit, a tin ɣef yebna uxxam. Argaz weṣṣi-t, ṣṣbeḥ tameddit, akkenni ad yeddu, a taqbaylit, a tigejdit. Tigejdit, d tin i yeṭṭfen axxam. Tigejdit, umbeɛd ajgu, umbeɛd tasara, umbeɛd lqermud, ainsi de suite. Lalla terba sidi, sidi yerba arraw-is. Mačči a taqbaylit, a tigejdit, a tin ɣef yebna uxxam. Ɛni dɣa d axxam? A tin ɣef yebna teqbaylit, a wen-d-rnuɣ di Ayt Mangellat diɣ amek i s-yenna. Ayla mɛeqlit ɣur-m ad as-tebruḍ yiwwas. A taqbaylit, ad yecreq yiṭij yuli wass. Ayla mɛeqlit. Xas ma nettnaɣ seg umennuɣ i d-yekka nnfeɛ. Aẓar-nneɣ deg wul ibedd di ṣṣeḥḥa, kemm d yemma-tneɣ, ma truḥeḍ d acu nesɛa? Kemm d yemma-tneɣ, ma truḥeḍ d acu nesɛa? Ma truḥ teqbaylit, d acu i ɣ-d-yeqqimen i Leqbayel? Taqbaylit, elle est très riche, tesɛa 37 lettres alphabétiques a Leqbayel. Ma trebbaḍ-d mmi-k s teqbaylit, tḥefḍeḍ-as, je m'adresse au couple kabyle, ama d Aɛraben, ama d wid yettɛicin i tmura berra, ama d wid yettɛicin i Fransa neɣ i Kanada, ma trebbaḍ-t-id s teqbaylit, ttkel fell-as ass azekka, ass azekka, il va s'adapter à tout, anda iruḥ ad iɛic tête haute. Mačči d aqeṣṣer meɛna. Taqbaylit, taqbaylit diɣ qqaren-ak, taqbaylit mačči d lehdur, c'est pas du langage. Iw taqbaylit diɣ tebna ɣef ttrebga, ɣef l'éducation. Akken qqaren, quand tu élèves ton fils en kabyle, ama concernant, ama ma trebbaḍ-t-id s teqbaylit, ça veut dire il est sain et sauf. Ur k-d-itteffeɣ ara d imekreḍ, ur k-d-itteffeɣ ara d aqettal, ur k-d-itteffeɣ ara, ur k-d-itteffeɣ ara, ur k-d-itteffeɣ ara. Ih, taqbaylit mačči d lehdur a Leqbayel. Ih, d ayen yellan. Xeẓẓer Rebbi kan les richesses de la langue kabyle, mi wen-d-nniɣ 37 lettres alphabétiques. Taga, tagut, takut, takurt. Yezmer ad d-yini un italien neɣ un arabe neɣ un français ad d-yini awal, yezmer ad d-yini takurt. Ad k-yini tajurt. Taga, tagut, takurt. Akud. Akud d lweqt, a wid ur neẓri ara. Lweqt s taɛrabt. Tečča-yaɣ taɛrabt akked lefransi. Ass-agi, voilà, je vais blesser quelques-uns. Eh, mais c'est vrai, c'est une réalité. Mais le problème, ayen akka wen-id-heddreɣ, c'est un, akken qqaren, c'est un honneur déjà, en même temps, c'est un avantage pour votre progéniture. I wass azekka. I wass azekka, kunwi ad temmtem, ma nemmet akk, yella wara d-iqqimen. Meqqar ad d-teqqim ccetla-nneɣ. Xeẓẓret a Rebbi, akked, imi wen-d-nniɣ, c'est vraiment une richesse, d agerruj, d agerruj, c'est un trésor, taqbaylit. C'est un trésor a Leqbayel. D lkenz, akken i s-qqaren s taɛrabt. Acuɣer? Xẓer kan a Rebbi, acuɣer? Acuɣer? Ayɣer? Acimi? Iwacu? Akk wagi, ça veut dire pourquoi. S taɛrabt limada. Neɣ s taɛrabt dderǧa-agi weɛlac. Rebɛa wawalen i yesɛa. Acuɣer? Ayɣer? Acimi? Iwacu? Tout ça, ça veut dire pourquoi. Acuɣer en français, ẓriɣ ara ma yella isem nniḍen, ur t-ssineɣ acuɣer, ḥaca pourquoi. Pourquoi i yellan. Neɣ s l'anglais, why. D aya, yiwen wawal. Nekkni rebɛa, mkul, mačči wagi fkiɣ-awen-t-id kan s tanagja. Mkul ḥwayeǧ ad tafeḍ sin tlata i tutlayt teqbaylit. Akit-d a Leqbayel, réveillez-vous a les Kabyles, réveillez-vous. C'est pour l'avenir de votre progéniture. I wernu, a wen-id-iniɣ, aqbayli ma tṛebbaḍ-d mmi-k, tarwa-inek s teqbaylit, anda tebɣuḍ tiliḍ, après xas ttkel fell-as, ttkel fell-as. I win ak-id-yeffeɣ, c'est un savant, c'est un savant, parce que yettuṛebba-d s teqbaylit, c'est un savant, ad iɣer les langues de science, la technologie ad tt-iɣer am aman, soit ama s l'anglais, ama s l'allemand, ama s tjapunit, ama s winat, ama s winat. Ih, a Leqbayel, d wagi diɣ, réveillez-vous a Leqbayel, surfet-iyi, xas akka qqseɣ-ken-id, voilà, parce que mačči kan dɣa ncɣel kan d taɛrabt, d taɛrabt, d taɛrabt, d ṣṣeḥ, Mais kunwi, je m'adresse à tous les immigrés, à toute la communauté kabyle qui vivait ailleurs, qu'ils appliquent annect-agi. Neẓra, nniɣ-t-id acḥal iberdan i les vidéos-inu, neẓra tella la crèche, neẓra. Et tu éduques ton enfant, rebbi-d mmi-k. Je m'adresse au couple kabyle, Leqbayel i sin, mi ara ilin d Leqbayel i sin, ttɛicin i Fransa neɣ i Kanada neɣ wihin, rebbit-ten-id s teqbaylit. Ad ken-yehdu Rebbi, tesɛam, ẓriɣ acu ad d-iniɣ, akken qqaren-as lajer, tesɛam une récompense ar Sidi Rebbi, parce que le Dieu t'a créé berbère neɣ kabyle, et il faut que tu restes kabyle. C'est toi le responsable, c'est toi le responsable de votre progéniture. Imaginez-vous, ass azekka, iwernu ad tili l'indépendance de la Kabylie, ad yaweḍ mmi-k neɣ yelli-k i 18 ans, 20 ans, ad k-yini, comment tu m'as pas appris, wihin, après, ad yennaɣ yid-k, il a le droit, ad yennaɣ yid-k, il peut même s'énerver, akken yezmer ad k-id-yewwet. Ih, ma tuɣal-it-id leḥrara idammen-is, ih, de ses racines, ih. Yezmer ad k-yewwet, il va t'accuser. Ah, c'est pas du civisme quand on, c'est pas du civisme pour certains. Pour certains qui éduquent leurs enfants, ttrebbin-d tawacult-nsen, ttrebbin-d tawacult-nsen s taɛrabt neɣ s lefransi kan, ulac akk, ulac akk, netta d aqbayli, tameṭṭut-is d taqbaylit, ad ttrebbin s taɛrabt neɣ s lefransi neɣ ẓriɣ ara, neɣ s l'anglais neɣ wihin neɣ wihin. Ah, c'est pas du civisme. Sachez bien que ce n'est pas du civisme. Mačči d la civilisation tinna. Tinna, surfet-iyi, d tiɛulḍa. Aḥeqq Rebbi ar d tiɛulḍa. Win yebɣan ad yergem, yergem, d tiɛuggent. C'est l'ignorance. C'est l'ignorance. Tous les peuples du monde ttaṭṭafen i la langue maternelle-nsen. Ḥaca Rebbi Imaziɣen-agi. En général. I nekkni meqqar, la Kabylie, ça va. Ih. Ça va, mais ilaq, ur ẓriɣ acu ara wen-id-iniɣ, ilaq ad tesɛum nnif. A les immigrés, wala ar ḥaca akkagi, win yebɣan ad yefqeɛ, yefqeɛ. Ilaq ad tesɛum nnif. Acu txesreḍ, tu perds rien. Acu ara t-id-trebbiḍ akkagi, ton bébé de naissance, ad s-theddreḍ s tɣumit, acuɣer, iwacu? Neɣ ton bébé de naissance, tu lui parles en arabe, iwacu? Acu? Tif-itent teqbaylit. Tif-itent, elle est plus riche que, elle est plus riche ɣef les langues-agi. Très riche, même très riche. Ad teḥzen teqbaylit i qqaren deg wawal, ad teḥzen teqbaylit. Partagez, partagez dans tous les groupes. C'est grave. Voilà, asmi ara d-neḥyu taqbaylit-nneɣ, dinna, oui, je tire chapeau. Ma nettruḥ kan, akka i k-yenna Sliman Ɛazem, d ṣṣeḥ inek, ɣef idurar i bnan, ǧǧan-d lsas iṣeḥḥan, ɣur-sen lhedra yiwet. Wid-nni tura ɛeddan, ma d ayen ɣef i d-weṣṣan, ǧǧan-aɣ-t-id ad t-newṛet. Après k-yini, ilmeẓyen i d-igguran tura, mernan-as akk leqraya, ur d asen-yezmir yiwen. Mernan-as akk leqraya, mi ma yetturebba-d s teqbaylit, ur d asen-yezmir yiwen. Ma yetturebba-d s, Sliman, yeẓra belli lweqt-nni yetturebba-d s teqbaylit, s la langue kabyle. Ih, après, mernan-as leqraya, vous croyez que les grands savants kabyles yellan tura, vous croyez que s taɛrabt i tturebban zik, neɣ s lefransi i tturebban? Ah, jamais, s teqbaylit. A taqbaylit, c'est une langue de science. Win uqbel ad tt-njerreb. C'est une langue, mačči kan de science. Aṭas i s-yeqqaren, acu llehǧa-agi, llehǧa, d yemma-k i d llehǧa. Ayah, dayen, partagez, partagez, fi laman, d aya kan. Ewa. Acu ara d-rnuɣ, ad d-rnuɣ ɣef tuɣac n Sliman Ɛazem. A Rebbi, anta ara d-rnuɣ? Wissen anida tifrat, neɣ nesserwat kan d arwat, i leɛyub i d-yettnulfun, i leɛyub i d-yettnulfun. Ad tteddun kra n lewqat, ad ḥeznent lxalat, ad runt ɣef widen itettun. Mlet-iyi-d ma tecfam, a ssyadi lfaham, ṣṣwab-nni n zik yekfa, ḥedṛeɣ mi beddlen leɛwam, zzman-agi yestewham, kulci ibeddel ṣṣifa. Leḥlal iɣleb-it leḥram, lḥeqq yefsi nnidam, qlil wi iteddun s ṣṣfa. Leḥlal, ça veut pas dire d lḥaǧa i tukreḍ. Dagi yeqsed-d leḥlal iɣleb-it leḥram. Ça veut dire trewleḍ ɣef leḥlal, tuɣaleḍ ɣer leḥram. Amek ara d-Rebbi, d leḥram, et pour moi, nekkini, c'est un péché. C'est un péché pour toi quand tu éduques ton bébé avec d'autres langues. Nenna-yawen-id rebbit-d arraw-nwen de 0 jusqu'à 4 ans, neẓra tella la crèche. Après la crèche, ad yeḥfiḍ le français, l'anglais, wihin, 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 toutes les langues, mais après tettkemmileḍ, mačči mi d 4 ans diɣ ad tḥebseḍ. Après tettkemmileḍ, ma ad yekcem s axxam, ad tettdeqqimeḍ, ad s-theddreḍ. Ilaq ad neḥseb ar zdat, ma ulac kullec ad aɣ-ifat, ula d ayen i d-iteddun. Ṣṣut yeffeɣ-d si taddart, akka tt-iheddren a Sliman Ɛazem. Ṣṣut yeffeɣ-d si taddart, yeččur yakk d lmeɛnat, uran tigad n iceffun. Fell-as i neqbel cceḥnat, nerfed-it, nɛella-t. Nehda-t i widen itettun, nehda-t i widen itettun, akk-iten, ur tettut ara. A Leqbayel. Bunadem ma ifat meqqer temẓi-s, ma tt-id-ifekker ad yettwali lexyalat. Akken yebɣu yiɣzif leɛmer, d ayen ifat iruḥ lḥal yeǧǧa-t. Ini-as, si zik neṭṭef-d taqernit, s nnif akked tfenṭazit, seg wul zeddigen am waman. Ayen i aɣ-d-teǧǧa tnaṣlit, s wayen umi nezmer nqest-it, nettseggim-as iberdan. Nhedder s teqbaylit, kul awal nwzen-it, s lemtul d lmeɛnat yelhan. Mačči d aqeṣṣer, a Leqbayel. C'est la langue, la meilleure langue au monde. Et la plus riche au monde. D tamerkantit akken neqqar s teqbaylit. D aya kan, partagez, partagez à fond dans tous les groupes. Partagez, ad yaweḍ ṣṣut-iw ar Marikan, ad d-akin akk Leqbayel-nni, les couples kabyles. Eh oui, aṭas i s-yeqqaren c'est du civisme. Non, c'est pas du civisme. C'est un recul. Ma akkagi, ma akkagi a Leqbayel, ad tṛebbim arraw-nwen avec d'autres langues. Ala tettaẓem ar deffir. Vous avancez en arrière.